Fearn sy'n cadw cwmni dan ni fan hyn yn y gegin. Alisa, ti'n mynd i fod neud cyn o'r os, da bach o dwist i ni heno, dwi ti? Ie, tips bach er mwyn creu amrywiaeth yn eich dill arferol o goginio cyno. Edrych mlaen at hynny. Dyn wir. A fel mae'n digwydd, mae'n ddydd hynod bwysig i'r diwydiant bwyd a diod yma yng Nghymru. Stwffin, roast potatoes, a tato, a sawl veg, please. Cyno cigeidon. Llywch chi'n mameiddi fe'r Yorkshire puddings a'r... O'n i'n arfer cael eu pan o'n i'n blentyn fe, o'n i'n arfer cael cyno disil bob disil. A ni'n trial cadw mlaen o'r traddodiad. Yn gyd yn eistedd englydd. Probably chicken, fel cyw-iar, probably, achos fel hwnna'r stereotypical. So, ydw, penoffi hwnna, lot o chlyn. Cref o'n i'n lyco cigeidion yn cyrraedd fe'r Na, fi'n dylu ar yr greifio pethau. Yeah, wel, unrhyw beth, really. Ond fi'n cael ei cyw-iar, fi'n offi fyd, ie. Mae'r traddodiad o ginio dy Sul yn dyddio nôl i'r oesoedd canol mae'n debyg, a bryd hynny mae yna gysylltiad Cristnogol cryf a pobl yn mynd i'r oedfa a wedyn nôl i fwynhau pryd o fwy teuluol gyda'i gilydd. Dyddiau yma ni'n enjoio pob math o wahanol gigoedd gyda'n cynio dy Sul yn ffowlin, neu'n gigon, neu'n gigeidon, ond mae'r traddodiad yn mynd nôl i gyfnod hynny'r seithfed, a cigeidon oedd canolbwynt y pryd bwyd bryd hynny. Mae dal yn wrth gwrs, ac am ddigawdau wedyn, ond mae'r Ffrancod yn galw ni'n rosbifs oherwydd y traddodiad yma, ac mae gofalwyr y tŵr yn Llundain yn cael ei galw beef-eated oherwydd y traddodiad cryf o fita cigeidon. O, dwlir na fe. A mae'n rhywbeth cymdeithasol yn tŷ ni, mae pawb yn dod i gael cyn oed i Sul yn tŷ ni. Fi'n meddwl bod na ormod ar y plat, a i rywun bach llai na 5 troedfedd fel fi, mae jyst yn ormod o fwyd i rywun fel fi allu bita mewn un go. Ni'n trio cael e both nos, a hefyd ni'n cael e wedyn, a wedi ail dwymo nos lun. Wel, sy'n ni'n cael e bob di Sul, ond eitha aml, fi'n credu. A fi'n deulio 5, so ni gyd fel arfer wedi bita fe yr un dynol. Mae yna hanes diddorol iawn fyd gyda'r bwydydd sy'n mynd gyda'r cinio ar ddydd Sul. Yn un gyfarwydd a pwdynau swydd efrog er enghraifft, a'i breiddydd gwrs yn swydd efrog. Nawr mi oedden nhw'n rhoi cytew, sef y bater, o dan y cigeidon, a wedyn oedd y cytew yma yn dal ar diferion a'r suddion ac yna'n cael ei fwynhau gyda'r cigeidon. Ond hefyd oedd yn ffordd ymestyn y cig, mae'r cig yn ddrud iawn, ac felly oedd pobl yn ymestyn y cig wrth ffita y pwdynau swydd efrog. Cigeidon o'r brydeg yn cofio'r gair! Cigeidon! O, fi'n dwch fod nhw. Cigeidion, edrych yn lyflu. O, hwnna'n edrych yn nais. O, wir. Nawr te, Lisa, ti'n mynd i neud ffowlin i ni? Wdw, achos fi'n credu bod pawb, maen nhw'n cael eu gynod i Sul, maen nhw'n gallu cael eu ganol wythnos. Ti'n meddwl ddim yn gig trid, ydw e? Ti'n meddwl nawr ti'n gallu fforddio cael eu falle fwy na gynwaith yr wythnos, a mae'r plant i gyd yn mwynhau cyw-iar fel arfer. A mae ddau ti efo? Odi, eisiau mewn braster. Ac felly fel hyn mae'r mwyaf pobl yn prynu i cyw-iar, o'r archfarchnad, os chi'n cael eu o'r bwtiwr, gret. Ond chi'n meddwl, os chi yn cael eu fel hyn, peth cyntaf sy'n rhaid wneud yw tynnu'r plastig yma o ddiwrtho fe. Nawr mae pethach wedi newid yn ddiweddar. Ti'n cofio blynydden ôl o'n nhw'n arfer gweud, misiodd yn ôl falle, ond nawr fi'n gweud mae'n eithi olchi dy gywiar a trafod ei drin a'i sychu fe. Yr tymlad nawr yw dylen ni ddim, achos mae'r dŵr yn tasgu arno fe a wedyn mynd dros y lestri glân, di dros y tap, a mae hwnna'n yn ei hunan yn gallu creu problemau. Mae nhw'n berig yn dyn nhw tyn bod nhw'n cael ei gynio. Odi. Felly, tynnwch y mas o'r pacyn a wedyn ddod i fe yn y tin, neu y tip bach cyntaf sydd dyfu ar eich cyfer chi, chi'n gallu gweld y bag o foils yma. Fi ffili codi fe nawr achos fi wedi trin yr cywiar, ond chi'n gallu gweld hynna, na gyd yw bag fel hyn sy'n gallu mynd mewn i'r ffwrn. Mae'n arbed lot o fes. Dim tyn dych chi olchi ar diwedd y noswaith, a felly yna gyd i chi'n gwneud yw codi'r cywiar, gofalu bod chi'n mynd tasgu dim un man, sy'n eisiau tynnu'r cordinau ffwrdd i ddod i fe mewn fel hyn, a mae'r pacyn yn dod gyda un o'r rhain sy'n mynd o gwmpas. A beth sy'n neis wedyn, mae'r cyfan, mae'r lleithder a'r blas i gyd yn aros mewn yn y cig. Chos hanner y broblem gyda cynio rost yw'r llanast ar ôl ni, ynddi? Yeah, mae'n fel y ti'n sôn, mae'n achub lot o broblem. Golchi eich dilo yn dda wedyn ar ôl cyffwrdd a'r cywiar wrth gwrs, a i sychu nhw, a wedyn dod i hwnna mewn tin, felly mae tin dy fi fan hyn, ond wrth gwrs bydd hwn yn cadw'n lan nawr oherwydd
bag. Ach, ffwrn chi'n anodd o'r beth fanna? Odi, odi. Wrth gwrs, gallech chi ddod i lemon neu perlysien, unrhyw beth chi moyn gyda fe, ond mewn yn y bag, cyd y bag, popeth wedi'i wneud. Pa llysiau ti wedi dewis nawr de? Wel, i'r stwffin. Fi wedi dewis stwffin yn gynta. Felly, yn draddodiadol iawn, wynwnsyn, lot o bobl yn casau clai wynwns. Fi'n dysgu plant yn rheoledd a maen nhw'n llefen ac yn rhedeg am air ffres. Ti'n rhoi llwyr y gig? Na, fi'n dod i fe mewn yn y peiriant, fi'n dod i fe fynd, a mae wynwns ma'n gyda fi, a mae'n ligedd i yn ffain. Okay? Wedyn, beth dwi wedi gwneud fan hyn naten, yw i ffrio nhw, ond yn gystal â'r wynwns, fi wedi dod i mewn tamed o genhinen. Felly, welwch chi fan hyn ar y plat beth sydd gyda fi. Fi wedi dod i peth o rhai mewn a wedi meddalu nhw mewn gyda'r wynwns. Fi wedi dod i peth brigill, od fi'n gwybod, ond maen nhw'n rhoi blas ffein. Fi wedi rhoi almonau. A wedyn beth sydd gyda fi fan hyn yw briwsion bara wythnos diwetha. Wedi mynd mewn yn y peiriant, debyg i hwnna, er mwyn i chwalu nhw. A dwi wedi sychu nhw ar yr reiben dros nos neu mewn ffwrn isel er mwyn i sychu nhw. A na gyd dwi am wneud nawr yw ychwanegu dyfyrin o hifen, bach o perlysiau chi'n arfer defnyddio ac yn gyfarwydd â yn eich stwffin, a wedyn i gyfuno fe gyda'i gilydd gyda un stwffin moethus iawn. Odi, ond mae hwnna'n neud y gwahaniaeth, ti'n gwybod? A wedyn cyfuno hwnna a neud peli bach yn hytrach na stwffio'ch QR. O'n i'n mynd i ofyn na i ti, ti'n mynd o'r stwffin yn y QR? Wel, y broblem yw wedyn, ti'n gwybod, mae'r air ffili troi o amgylch y QR a mae peryg wedyn bod e ddim yn coginio'n iawn yn y tu fewn. Felly mae'n well cadw'r stwffin ar wahân. Ond i gael y blas, dwi'n bach o'r sydd o'r QR wedi coginio mewn yn y stwffin, dan gosach chi nes mlaen. Redden, hwnna ni, gret. Dwi'n ffein iawn, dwi'n ffein iawn. Roed nesaf o'r gegin i'r galeri. Reid, rhywbeth rhwydd i gadw'r teulu fynd gan o'r wythnos, neu gynod i syl. Felly, dechreuwn ni'n dod o'r grefi, te, dwi'n ni'n ôl at y llysiau. Yr sydd na'r sy'n dod o wylod y bag rosto yna, mewn i'r ffrimpan fan hyn, hwnna yw'r stoc y cig. A wedyn mewn at hwnna, beth sy'n gyda fi fan hyn, yw jyst tamed o'r dŵr o'r sosban le dwi wedi stemio llysiau gwyrdd. Okay, so stoc llysiau, a wedyn jyst tamed bach, jyst twtch bach o stoc corn, corn flour a dŵr. Na gyd sy'n rhaid chi'n neud yw gyfalu bod chi'n cymysgu fe yn dda mewn bach o ddŵr o'r. A wedyn mae hwn yn gret ar gyfer jyst ychwanegu i'r grefi. Neu siw bod chi'n troi e, fe bod e ddim yn twtio gwylod y pan ac yn mynd yn galed yn syth. Er mwyn creu grefi bach trwchus fel yna. Ti'n wych siarad a wneud grefi. Yn tini, ys ni'n byd yn cael siarad gyda Lucy tra bod i'n wneud grefi. Neb i siarad â fi. A wedyn un twtch bach to tamed o hufen ar y diwedd. Os ych chi moyn, does dim rhaid. Ond mae hwnna yn to yn neud... Mae'n bach mwy special fe dyn y diwedd. Odi, odi. Reit, so mlaen at y llysiau, dwi wedi ddefnyddio yr rŵt veg fan hyn, yr moron a'r panas. Llwch chi ddod i nhw mewn fel maen nhw os ydyn nhw maint tidi, neu os ych chi am jyst i dorri nhw fel yna, siap bach pert falle, a i ddod i nhw mewn tin. Dwi'n bach o olew yn gwylod y tin, lein i ma. Fel bod dim byd yn sticko. A wedyn dod i'r hynna mewn. A wedyn yn lle'r tato rost, yr hassle bag. Chi wedi clywed am rhain? Na, fori o'r. Maen nhw'n rhyfedd o bert. Chi jyst yn torri streipiau bach fel hyn yn y daten. Cerwch mewn yn weddol dwfwn, watchwch eich bysedd wrth gwrs. So ti wedi berwi fe cyn ni? Na, dw, maen nhw'n streit o'r bag. A fel taten y newydd neu salad potato bach yw'r rhain, jyst dod i gorau gyd pwy mor agos ych chi'n gallu dod i'r streipiau bach yna. A mae'r rhain a'r plant yn dwlu ar hyn, maen nhw fel chi'n gael nhw, yr hedgehogs bach yna yn yr ardd. Dreinogod bach. Dreinogod i yna chi. Fel yna. A wedyn ar ben rhinna, beth sydd dyfu fan hyn yw bach o fenyn arferol gyda mint mewn ynddo fe. O, neis. A ble mae'r brwsh bach dyfu fan ni. Jyst dod i bach o'r mint ar yr menyn dros y daten fel yna. Llwch chi ddod i mwy o hwn to wedyn ar y diwedd. A mae hynna yn mynd i'r ffwrn am ryw 40 munud tan bod popeth yn feddal. Okay? Right, felly, nice. Mewn ar hynna. A wedyn, jyst i ddangos i chi ten, achos byddwn ni'n gweini mewn dim amser, dyma'r tato ar ôl oedd yn mas. Chi'n gweld pe mor bert ma' nhw? O, ma' nhw'n disgwyl yn neis, ond ydyn nhw? Beth yw'r gwestiwn nhw? Hasselback. Hasselback. Llywch chi ddod i bach o olew fyd i gael rhoi bach o sglein, ond mae'r hynna'n gret hefyd gyda unrhyw gino yn hytrach na chips falle, a maen nhw hefyd yn ffein yn o'r. Credwch ni'n ebydio, mewn salad neu rhywbeth fel yna. O, maen nhw'n ddidrafferth iawn, ydyn nhw? O, dyn. Maen nhw'n disgwyl bod ti wedi treulio oriau yn gwneud nhw. Wel, na beth sy'n bwysig yn credu, amser chi'n bwydo teulu, cadw popeth yn syml. Felly mae'r QR yn barod, mae'r peli stwffin ar fi'n dod mas o'r ffwrn. A beth dwi wedi wneud, achos nes i'r hynna'n hint,
dyngosau chi'n gloi. Fi wedi dod i'r hynna, chi'n cofio'r bag rhostio ddod o'n i'r cyw iar yno fe. Dwi wedi nawr, nes i'r rhain gytre a wedi coginio nhw, dwi wedi dod i nhw nôl yn y bag nawr sy'n cadw popeth yn llaeth mewn na, jyst i ail dwymo nhw. So to mae'r bagiau mach yma yn gret ar gyfer cadw llysio'n ffres. Just a peth. Ww, edrych ma'n i weld y cyfan ar y plat. O, lyfli, diolch Lisa. Ie, diolch. Mae'n amser nawr ten i ni fynd nôl at Daf, mae e draw yng Ngwynllan Llaner, Cymro Morganwg, lle mae'r gwobre gwyn 2016 yn cael ei dyfarnu heno. Siwma beth yna, Daf? Ie. Mae nhw'n joio fyna, dyn nhw. Gobeithio ddawe botel nôl i ni. Mae eisiau dda fe. Gen ni'n glasu nôl pwnawn da. Gret, just a peth. Nawr, mae Lisa wedi bod yn hasti fan hyn i roi'r cino i gyd dy gilydd. Ar y teg, ti wedi llwyddo yn eid e. So, dwi'n atgoffa ni nawr beth sy'n ti'n bob man ma. Reit, wel mae'r QR wedi cael ei rostio yn y bag. Mae gyda ni yr stwffin gyda'r brigill a'r cynhinen, ti'n cofio? Ie. Wedyn ni'n mynd i pili bach. Er mwyn i ail twymo nhw, ddod ysid tymu bach o'r stoc yn y gwylod er mwyn cael stemo nhw tymu bach. Yr tato Hasselback gyda'r mint a'r menyn. A fan hyn mae gyda fi jyst llysiau gwyrdd a dwi jyst yn gyflym iawn wedi dod i bach o fintus a menyn trwyddyn nhw. A dos na ddim ffordd glam o ddod i cino dydd Sul. Felly beth dwi wedi gwneud, dwi'n stwffin yn y gwylod, y QR fyna, a wedyn ni jyst yn mynd i ddod i tamed o'r llysiau gwyrdd o'i flanau fan hyn. Yn ein tîn ni'n dod i popeth mas ar y fore, mae pawb yn cael helpu hunan, na'r unig ffordd o gael plat tidi, a ddod ni un caroten fach, jyst i roi'r pethach swyio syml iddyn nhw, fel yna, a falle un taten fach, yr ywswn i'n fach mwr, fel yna, a wedyn wrth gwrs, tamed o grefi dros y cyfan, fel yna, i gwbla off. A wedyn mae croeso i unrhyw un wrth gwrs i fynd nôl i gael mwy, felly mae cyfan ar y plat, jyst mewn tamed llia, pawb i helpu hunan ar ôl. O, lyfli, Karen, ti'n berson cino rost? Fi'n dwlu, a ni'n lwcus iawn, mae dwy fy'n gi sy'n licio gwneud cinio di Sul, dyn ni hefyd, so ni'n landio fy ni. Drwy ddamwen, jyst cyn cinio di Sul. Mari, ti'n farbod, ti'n torri dy wallt, ti'n torri gwallt, hefyd yn gyrru lori, lle mae'n coginio di? O, fi yn treio, ydw, fi yn mwynhau coginio gyda mam a anwar. Ac yn gyflym iawn fyd, ti yn wylo am lori ar y funud, dyn ni'n just pwysleisio, cos yw yna lori sbar, ynddi? Ie, ie, os byddai'n rwy'n moyn rhoi mewn thigyn fach i fi, byddai'n ni'n eitha mwynhau. Cysylltwch yn i yma ar hyn, ie. Gwyl y Cynheia yn dechrau dydd Mercher, pryd a ble, Caryl? Nos Fercher, Castell Aberteifi, hanner di saith croeso i bawb i ddod i'n mynd o ni. A wedyn gweithgareddau am y dyddiau nesan dilyn hynny wedyn ydy fe. Ffantastig, gret. Gwaith bita dyn ni nawr. Bach o flasu si eisiau na. Chi eisiau blaen ar yr un o'r un o'r drawd o chi. Gewch chi flasu a gewch chi'n fwynhau yn fyna. Gewch chi super bach neis yn fyny yn llynellu. Lyfli. Diolch yn fawr am eich cwmni o'r fwy Rwy'n ei fe. Ie, na'r cyfanthon ni am heno, a cofiwch yn prynhawn da fori am ddoi. Cyfle i chi ennill trycynnau seremoni wobrwyo BAFTA. Mae'n manylion ar yn tudalen Facebook ni hefyd. Mae'n ogystal â ni ar heno am saith mi fydd Hugh Fashion Halacharn. Yn gorau o ser, tîm rygbi Scarlett yn modelu mewn sioe ffasiwn go arbennig. Ac os ych chi'n mwynhau'r gyfres drama parch ar S4C ar hyn o bryd, bydd yna gyfle chi gael cip bach tu ôl i'r llenni yn ystod y ffilmio. Ac yma yn y stiwdio, Fiona Bennett. I ni gyfarwydd â Fiona fel cerddor, ond nawr mae hefyd yn ymgyrchu dros blant ac autistiaeth. Edrych ymlaen felly gael ei chwmni hi, a cwmni chi hefyd wrth gwrs. Tan hynny, wrth â ni gyd fan hyn, nos da i chi. Nos da. Neis. Nice.